Viber hong tu le he, he tan a vum lam neu rin thuam hun a hnget tu lei. He setting hun a hmet tu sal. Dun fakin heta call and message hmun a hmet tu lei. Tun le email message history tin ha hmun a hmet tu sal. Reng so ngial. Ok, cia fangin heta email hmun a hmet tu sal. Cia fangin na email, heta na email ngan, na email ngan tu lei. Cia fangin heta he vum lam neu ah he neu um ti. Ok, sending ti zo ha. Email message history. Na email hong tu lei, ok, heta lut zo hang. Ok, hmet tu hang. Heta na si him hnak. Heta hmet tu lei. Hmun hmun a hmet, na hiam, hlanlai Viber a lai kuat awng hnak ta pawl. Heta. Ta pakhat hmeta sing kho. I phone. Cutin he lai kuat awng hnak ta pawl heta. Dak bili.